Lendur oft í slagsmálum? Aldrei. Lokasvar. Aldrei. Ferðu oft í blackout? Nei, lokasvar. Er alkóhólismi í fjölskyldunni? Ég gerir ráð fyrir því. Við Íslendingar erum drykkjuþjóð. Þetta er eitthvað mamma þín? Já, hún svona sötrar púrti sitt þess elska. Já, freðavert. Hva? Hún er hress, sem sagt. Góða tunglum loft og leiður ljúft við skýja selvur skaut. Það var ekki ég sem var blind fullur á okkurum bar hinn út í bæ og barði mann, þannig að það kom í blöðunum og á YouTube frá tveimur sjónarhornum. Fucking jöfla messa.